سربستی و بندستی تو سربست بجی پر خوشه افجیان نه تنها ازو تو بله تف جیهان تو سربست ببیجه تو سربست بگر تو سربست بخوازه تو سربست بنر تو سربست بلیزه تو سربست بخوه تو چپکی بکه گر بکاری بخوه مهل زیانا تبگه کسی دکارو خبات ببه مارکسی تو کارا خواه پیشکش بکه بو حمی برا و مرفن حمی آدمی ببره بره کارکر و پالوان وکی روشت تاوا خواه بردی جیهان تو پر تنگ منیره لروی زمین اگر کو سزابی ببه دوربین بلام گردقا دا خواه سربست نجی بزانه تو تاوا خواه نادی خوشی تو خوینا خواه برژین سربست ببی دویر چکوس بی تو بندست بی تو سربستی ورحسانی مبین هەڤیرەک ستراندی بڕۆنک و خوین نەشەرمە حەزار ساڵ تو بندەست دژی چ بێشم بڤان گوتنان ناپێژی divê ku bixwînî bibî xwendewar di bîr û mejî de nemînî gemar xwe paqij bikî dest bidî xencerê bi nav û bi nîşan bijî wek berê ji ser xwe tu rake vî barê giran di cenga neyaran bibe xweş beran qirêj girtiye xencera nêhrizî mirovê bi cewher tu car narazî dizanim kurê kê ye ey serbilind bi destê xwe ava kirin şar û gund dibênim bilindin li hawîr welat hezar birc û eywan û gund û kelat bi carek ji rûmet ji payê tijî nizanim çira wer tu bindest dijî serê xwe tu rake ji xew carekê hezar pez meğel tên li bin darekê heçî dest birî xencera erdeşêr di qada xwe de ew dijî xurtemêr mebe qelsemêr û bibe serbilind di şehran de rûne çitkî li gund di bin destê dijmin de 100 sal dijî lenik min tu bûye girara rijî gelek kal û rij û kelê bê tewaş bi pêş ve tu naçî diçî ber bi paş ji bo te dirêjim dir û gewheran serê te me êşand bi gurzê giran dixwazim bibî pehlewanek mezin ji ber te ku dijmin hemî rabezin ne bindest be carek ne kolê neyar di qada xwe de xweş bijî payedar bibe serbilind û bibe serfiraz di bin darê dijmin de bindest meras bizane ku serbestî dilşadî ye dijî payedarî û azadî ye di bin destê dijmin bi pîsî mejî bi mêrî tu bimre bi xurtî bijî dibêjim te jî hem dibêjim xwe jî bi hev re bibin yek bi dil paqijî nebin rêncberê dijminê har û dîn ku bindest û jar û perîşan nejîn bi xwîna xwe paqij bikin em welêt di rûyê neyar de bibin ar û pêt bipjiqin di bin de bela hilweşî di qada me de ew nebênî xweşî li hawîr herin bên û halan bikin ku xencer di laşê wî kalan bikin serê wî wekî got li ber kawişan herî bê ji hawîr ve tif bê riwan li ser sêpiyan em ewî dar vekin pezê wî rezê wî hemî par vekin welatê xwe xweş kin bikin wek bihişt
مناوين نريش ونشاش ونخشت ببن لشكرك پر بتين وبهيز جيهاني بكن يك چه سينور وخيز دقادا خدا سر بلند ام بجين دقوري دا زور وستم بين رزين بسربست هرن بين لهرجي ودر وشيرن دتنجي هبوني دا شر